Tin-Hungh ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei hungh. Bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, tengx Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Daaih ceng Njoux Ziouv, mbuo yietc zungv Njoux Ziouv nyei bou. Ninh mbuo zuov jienv yiem Njoux Ziouv nyei biauv, sung meih nyei buoz, yiem cing-nzengc nyei dorngx, liuz ceng Njoux Ziouv, liuz ceng Njoux Ziouv, daaih ceng Njoux Ziouv. Mbuo yietc zungv Njoux Ziouv nyei bou, ninh mbuo zuov jienv yiem Njoux Ziouv nyei biauv, sung meih nyei buoz, yiem cing-nzengc nyei dorngx, liuz ceng Njoux Ziouv, liuz ceng Njoux Ziouv. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei en, weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyei. Mienh maiv zeiz kaux ganh duqv njoux, Ziouv maiv bun mienh haih bungx waac-maux. Weic Ziouv loz-haic nyei njoux en, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ceng Tin-Hungh, yie nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc dorngx, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, Ziouv bun mbuo nyei cing-nzengc maengc. Oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, bun jienv mbuo nyei win-wangv Saadaan. Mienh nyei hungh zanc-zanc hoic mbuo, Ziouv nyei waac bun jaax mbuo hingh jiex. Ceng Tin-Hungh, yie longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc dorngx, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, Ziouv zoux yie nyei cing-nzengc maengc. Liuz taux wuov hnoi yie buangh Ziouv, dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh. Ziouv gorngv longc aqv gunv bieqc daaih, caux yie njien-youh caux yie orn-lorqc. Ceng Tin-Hungh, yie longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh, yie buangh hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv bun yie nyei cing-nzengc maengc, Ziouv zoux yie nyei cing-nzengc maengc. Yie zungv maaih nyei Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc kuv fienx se Tin-Hungh nyei dongh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh, njoux Yiutai Mienh liuz cingx taux fingx-fingx jangx. Naaiv kuv fienx se biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun baamh mienh caux ninh horpc hnyouv. Yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz. Haaix dauh sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv Ging-Sou mengh mengh nyei fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu maiv zuqc mietc. Haaix dauh sienx ninh duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, duqv ziangh jienv yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Zaangc Diex paaiv Yesu njiec baamh gen, maiv zeiz dingc baamh mienh, mv baac njoux baamh mienh. Haaix dauh sienx kaux Yesu maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx Yesu zungv zuqc dingc zuiz. Hnangv Ging-Sou mengh mengh nyei fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn Yesu, wuov dauh maiv zuqc Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz, duqv maaih baengh orn, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx kaux ninh maiv zuqc nyei. Haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh nyiemc Yesu zoux Ziouv yaac longc hnyouv sienx Ziouv Yesu daaih mingh liuz aengx hnamv daaih, wuov dauh Ziouv duqv yie nyei Ziouv Tin-Hungh, kungx meih puix duqv ceng, Ziouv buangv nzengc njang-laangc. Yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie se domh zuiz-mienh, tov Ziouv ganh korv-lienh. O Ziouv, tov meih zaah mangc yie, kaux se hiuv duqv yie hnyouv nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungx yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic mbuox zaanc-meih, Ziouv meih gengh beiv fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng wuov dauh. Yie dorh yie nyei hnyouv mun dorh yie youh caux, nyungc-nyungc yie fungx bun meih, yie nyungc fungx nzengc bun meih, Yesu. Ziouv zoux hungh nyei hungh, Ziouv buangh nzengc hatc maaz, mv baac Ziouv hnamv yie. Ziouv bun yie buangh hnyouv, Ziouv yaac orn yie hnyouv, Ziouv waac yienv yie maengc. O Ziouv, tov meih zaah mangc yie, kaux se hiuv duqv yie hnyouv nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungx yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic mbuox zaanc-meih, Ziouv meih gengh beiv fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng wuov dauh. Yie dorh yie nyei hnyouv mun dorh yie youh caux, nyungc-nyungc yie fungx bun meih, yie nyungc fungx nzengc bun meih, Yesu. Singx Nzung Sou 119 zaang nor, mbuo hoqc taux ih hnoi benx nqa'haav laai wuov ginc nor, mbuo hoqc taux ceng Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang, 169 yiemc mingh taux 176 yiemc, ceng Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh Singx Nzung Sou 119 zaang, 169 yiemc oc. Mbuo buatc ninh yie doqc mbuo mangc jienv oc. Singx Nzung Sou 119 zaang, 169 yiemc gorngv, O Ziouv aac, tov bun yie heuc nyei singx qiex taux meih nyei nza'hmien, yaac ziux meih nyei waac bun yie bieqc hnyouv. Tov bun yie jouh nyei waac taux meih nyei nza'hmien. Tov ziux meih nyei waac njoux yie. Yie nyei nzuih meix oix gorngv cuotv ceng nyei waac, weic zuqc meih njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Yie nyei mbietc oix baaux nzung gorngv meih nyei waac, weic zuqc meih yietc zungv lingc se baengh fim nyei. Tov liuc leiz ziangx meih nyei buoz tengx yie, weic zuqc yie ginv liuz meih hatc nyei waac. O Ziouv aac, yie gengh oix duqv meih nyei njoux en. Meih nyei leiz-latc bun yie a'hneiv. Tov bun yie duqv ziangh jienv weic bun yie haih ceng meih. Tov bun meih nyei leiz tengx yie. Yie mingh dorngc jauv hnangv ba'gi yungh dingx laaih nor. Tov daaih lorz meih nyei bou, weic zuqc yie maiv la'kuqv meih nyei lingc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc deix gorngv mbuo hnangv nor ceng Ziouv nyei waac, weic zuqc mbuo ceng Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ceng Ziouv nyei waac hnangv nor. Ziouv aah, yie mbuo gengh ceng meih. Yie mbuo buoqc zaangc meih, weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Yie mbuo jiu-baang mienh weic yie mbuo sienx Tin-Hungh, yie mbuo sienx Yesu, yie mbuo maaih hnyouv oix ei Ging-Sou, ei Ziouv nyei jiu-baang nyei mienh, sienx Yesu nyei jiu-baang nyei mienh. Yie mbuo zuqc maaih hnyouv oix ei Ging-Sou baaux nzung ceng Ziouv, ei Ging-Sou daux gaux, ei Ging-Sou douc doz, ei Ging-Sou douc kuv fienx mbuox mienh, Ei Ging-Sou mbuoqc yaac ei meih nyei waac, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh mbenc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih hnyouv haih zipv, haih ziangh, haih zaangh yaac haih zanc-zanc ceng Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo nyei nzuih. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc yie nyei nzuih douc Ziouv nyei waac, bun yie buangv hnyouv buangv eix yaac bungx laangc nyei ei jienv meih nyei waac douc, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie porv nyei waac yaac bun haiz nyei mienh haih mengh baeqc, bun dongh maaih m'normh oix muangx Ziouv nyei waac nyei mienh haih haiz Ziouv nyei zien leiz, jorm hnyouv zipv Ziouv nyei waac, yaac a'hneiv ceng Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Singx Nzung Sou 119 zaang oc. Lengc jeiv nyei benx ceng taaih Tin-Hungh nyei waac. Mv zaang Ging-Sou hnangv nor. Mv zaang se ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou, yaac benx dorh ndaauv jiex wuov zaang yiem naaiv Ging-Sou oc. Mv zaang Ging-Sou naaiv maaih 176 yiemc. Mv zaang Singx Nzung Sou longc 22 norm Hipv^lu nzangc-maac zoux gorn. Yietc norm nzangc-maac fai yietc norm stanza maaih hietc yiemc Ging-Sou. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, Aalepv fai Aalepv gan longx Ziouv nyei waac. Mbetc oc, zaangc jienv Ziouv nyei waac. Gimen oc, a'hneiv Ziouv nyei waac. Ndaaletv, liepc eix gan Ziouv nyei waac. Hei oc, ngorc Ziouv nyei waac. Waau oc, kaux Ziouv nyei waac. Nzaayin oc, jangx jienv Ziouv nyei waac. Hetc oc, jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Tetc oc, zieqv duqv Ziouv nyei waac. Yotv, hoqc linc Ziouv nyei waac. Kapv oc, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac. Laametv, sienx Ziouv nyei waac. Mem, hnamv Ziouv nyei waac. Nun oc, maiv leih nqoi Ziouv nyei waac. Saamekv oc, zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac. Aayin, ei Ziouv nyei waac. Pe oc, orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Nzaande oc, baengh fim nyei Ziouv nyei waac. Kopv oc, fei fangv Ziouv nyei waac. Letv oc, zien leiz se Ziouv nyei waac. Sin oc, gamh nziex Ziouv nyei waac. Ih hnoi oc, Tau oc, ceng Ziouv nyei waac. A'jang gorngv deix naaiv Hipv^lu nzangc-maac. Mv daan hnangv mbuo buatc nzangc-maac zorqv cuotv daaih hietc yiemc Ging-Sou gorngv taux mbuo, mbuo njaaux taux ih hnoi benx nqa'haav laai wuov ginc mbuo taux ceng Ziouv nyei waac. Jangx jienv oc, fiev zaang Singx Nzung Sou nyei mienh, ninh mbuo zuqc mienh hoic ninh mbuo. Ninh zuqc mienh daanh ninh, daanh ninh nyei sienx fim, mangc piex ninh, weic oix zoux bun ninh tuix bouc mingh leih go Ziouv, zoux bun ninh guangc Ziouv nyei waac. Mv baac daaux nzuonx, ninh dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv ninh hnyouv, zaangh jienv ninh hnyouv, zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, ziouc duqv Ziouv nyei waac daaih orn ninh nyei hnyouv, dongh ninh zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc. Ziouv nyei waac benx jaaix jiex, benx maaih jaax-zinh jiex bun ninh, dongh ninh zuqc buangh zuqc nyei sic, dongh ninh zuqc ndortv nzengc nyungc-nyungc nyei ziangh hoc, Ziouv nyei waac benx jaaix jiex bun ninh yiem ninh maengc. Dongh ninh buangh zuqc dongh hmuangx jiex nyei ziangh hoc, Ziouv nyei waac benx dang dorh ninh nyei jauv. Mbuo buatc oc, mv gunv hnangv haaix nor oc, mbuo buatc taux ninh ziouc mv gunv haaix nor bun ninh jaa ngorc, jaa oix, jaa hnamv, jaa a'hneiv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo doqc Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo jaa doqc, mbuo jaa muangx, mbuo jaa haiz, mbuo haih jaa ngorc taux Ziouv nyei waac hnangv nor. Liuz bun ninh hnamv gorx Ziouv nyei waac, ninh a'hneiv gorx Ziouv nyei waac, ninh maaih orn-lorqc yiem Ziouv nyei waac, ninh muangx Ziouv nyei waac, ninh gan longx Ziouv nyei waac, ninh ceng Ziouv nyei waac. Ninh oix Ziouv nyei waac yungz ninh nyei maengc, yungz ninh nyei lingh wuonh. Yietc nyungc se gorngv yie haih mbuox mbuo nyei jiu-baang mienh, hnoi-hnoi oc, mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac. Mv haih doqc nyei mienh hnoi-hnoi zuqc muangx. Mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih jaa-sic, mbuo haih bungx Ging-Sou. Mbuo mv haih gorngv mbuo mv haiz Ziouv nyei waac. Maaih mienh gorngv mbuo baaux nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maaih eix leiz gorngv ih hnoi meih doqc Ging-Sou fai meih haiz mienh doqc Ging-Sou yiem meih maengc. Mbuo haih kuinx hnangv nor. Weic naaiv mbuo longc juqv hlaax nyieqc hoqc taux Ziouv nyei waac ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix. Da'yietv jiex nyungc ih hnoi mbuo hoqc taux ceng Ziouv nyei waac nyei eix leiz. Ceng Ziouv nyei waac se ceng Tin-Hungh. Ceng Ziouv nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv mbuo ceng Tin-Hungh. Ceng Ziouv nyei waac weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. caux Tin-Hungh zoux nyei gong. Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh se haaix dauh fiev cuotv yiem ninh nyei waac daaih. Mbuo ceng ninh nyei waac naaic weic zuqc mbuo ceng Tin-Hungh, ceng ninh zoux nyei gong. Mbuo haih ceng Ziouv nyei waac weic mbuo doqc Ziouv nyei waac, weic mbuo jangx taux Ziouv nyei waac, weic mbuo baaux Ziouv nyei waac. Mbuo baaux nzung nor, mbuo mv zeiz gorngv baaux nzung zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh mingh taux buoqc zaangc nyei dorngx, buatc maaih ziangh hoc baaux nzung, weic zuqc mbuo baaux Ging-Sou nyei waac, weic zuqc mbuo hoqc Ging-Sou tong taux baaux. Ei Ging-Sou jiu-baang mbuo baaux Ging-Sou nyei waac. Zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh mbuo buatc mienh daux gaux, mbuo daux gaux Ging-Sou nyei waac, mbuo gorngv dongh Ging-Sou gorngv nyei. Mbuo muangx mienh douc doz, douc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Mbuo mv daan gorngv mbuo daux gaux Ziouv nyei waac hnangv oc, mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac, mbuo ei Ziouv nyei waac, mbuo taaih Ziouv nyei waac, mbuo nyiemc Ziouv nyei waac. Naaiv naaic ceng Ziouv nyei waac naaic eix leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo mv daan gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mingh buoqc zaangc liuz mbuo haiz mienh douc doz, mv baac mbuo nzuonx mingh mbuo ei jienv zoux, mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyiemc Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc dor-ziec Ziouv, weic zuqc ninh se longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Singx Nzung Sou 106 da'yietv yiemc. Heuc mbuo oc, mv zeiz gorngv oix zuqc hnangv. Naaiv benx hatc nyei waac oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo ceng Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dor-ziec Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh longx haic bun mbuo. Mbuo ceng ninh naaic weic zuqc ninh longx haic bun mbuo. Ging-Sou naaic mengh nyei heuc yietc zungv haih tauv qiex nyei mienh oix zuqc ceng Ziouv. Singx Nzung Sou 150 zaang da'luoqc yiemc. Yietc zungv haih tauv qiex nyei ga'naaiv oix zuqc ceng Ziouv. Lengc jeiv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv tauv qiex ga'naaiv naaic, mbuo buatc saeng-kuv mv maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, ninh mv haih ceng Tin-Hungh. Nduqc nyungc haih ceng daaih haih tauv qiex nyei naaic, baamh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Ceng mv joux waac yiem Hipv^lu waac naaic maaih eix leiz gorngv baaux ceng fai taaih. Mbuo baaux nzung naaic mbuo ceng Tin-Hungh. Laengz zingh fai nyiemc. Ceng joux waac naaic mbuo laengz zingh fai mbuo nyiemc. Ceng Ziouv nyei waac nyei mienh naaic ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz, ninh mbuo zoux nyei, weic ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zoux yietc nyungc nyei biux mengh gorngv ninh mbuo zieqv duqv en zingh. Ninh mbuo nyiemc Ziouv, nyiemc Ziouv nyei waac, yietc zungv biux mengh yietc nyungc eix leiz naaic. Mv gunv gorngv mbuo mienh waac gorngv nyiemc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, yietc zungv eix leiz naaic gorngv mengh se gorngv weic Tin-Hungh puix duqv. Mbuo ceng ninh, mbuo laengz zingh ninh, mbuo taaih ninh. Hnangv Singx Nzung Sou 18 zaang da'faam yiemc gorngv, Yie heuc Ziouv, dongh puix duqv mienh ceng wuov dauh. Singx Nzung Sou 21 zaang 13 yiemc gorngv, O Ziouv aah! Yie mbuo ceng meih weic zuqc meih henv haic. Yie mbuo oix baaux nzung ceng meih nyei qaqv. Mbuo ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh puix duqv, Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh qaqv, Tin-Hungh hatc maaz. Yiem Siang-Ngaengc Waac, ceng caux buoqc zaangc zoux nyei sic naaic fih hnangv nyei. Mv gunv gorngv mienh ceng Tin-Hungh fai mienh buoqc zaangc naaic, ninh mbuo zoux sic fih hnangv nyei. Mbuo buatc mienh puoqv njiec fai gorngv mbaapv njiec ceng Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou naaic, ninh mbuo ceng Tin-Hungh fai ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh fai ninh mbuo mbaapv njiec. Matv^tai Sou 21 zaang 16 yiemc, Matv^tai Sou da'betv zaang da'nyeic yiemc, Matv^tai Sou 28 zaang 17 yiemc. Jiez gorn nyei jiu-baang oc, ninh mbuo ceng Tin-Hungh yiem ninh mbuo baaux nyei nzung. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 42 yiemc taux 43, 13 zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 14 yiemc taux 16 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux 11 yiemc. Mv gunv gorngv ninh mbuo baaux cuotv daaih, ninh mbuo doqc cuotv daaih, ninh mbuo zoux cuotv daaih oc, yietc zungv biux mengh gorngv Tin-Hungh naaic puix duqv. Ninh mbuo zaangc, ninh mbuo mbuoqc, deix baav ninh mbuo mv zeiz puoqv njiec yiem ninh mbuo cing-mborqc, mv baac ninh mbuo puoqv njiec yiem ninh mbuo hnyouv. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc mienh ceng baaix Tin-Hungh, lungh ndiev mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'faam yiemc. Ceng Ziouv nyei waac nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Hnangv nor nor mbuo hnangv haaix nor ceng Ziouv? Mbuo hnangv haaix nor ceng Ziouv nyei waac hnangv nor naaic? Ceng Ziouv nyei waac nyei mienh, zipv Ziouv nyei waac nyei mienh. Yesu ganh gorngv, Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Lugaa Sou da'betv zaang da'betv yiemc maaih Ging-Sou buangv nzengc. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh baamh mienh maaih normh nyei. Mv baac maaih mienh maaih zien normh nyei, mv baac maaih mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih mienh yaac mv muangx longx. Maaih mienh muangx nyei mv baac ninh mv ei. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei eix yiem ninh nyei waac bun mbuo. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv muangx, maaih hnyouv ei, cingx daaih tengx duqv mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz laanh laanh mienh haiz Ziouv nyei waac nyei mienh zipv Ziouv nyei waac fai ei Ziouv nyei waac. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo maaih m'normh ninh mbuo muangx nyei, mv baac ninh mbuo mv zipv. Orqc, ninh mbuo mv zipv Ziouv nyei waac. Ceng Ziouv nyei waac mienh naaic ninh mbuo zipv orqc. Mbuo hiuv duqv naaic mengh nyei. Maaih mienh haiz fih hnangv nyei mv baac dau mv fih hnangv. Maaih deix ninh mbuo zipv deix mv zipv deix. Maaih deix mienh zipv, maaih deix mienh ngaengc. Maaih deix mienh a'hneiv, maaih deix mienh nzorng. Haiz doz naaic hnangv nor, haiz Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor nyei. Mbuo hiuv duqv naaic mbuo buatc nyei orqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ceng Ziouv nyei mienh maaih hnyouv zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Mbuo haih ceng Ziouv nyei waac weic mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac jaaix, mv hiuv duqv Ziouv waac jienv naaic, mbuo mv haih zipv Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic ndongc haaix longx bun mbuo. Liuz mbuo maaih hnyouv oix muangx, oix ei, oix mbuoqc. Naaiv benx mbuo nyei hnyouv, benx mbuo nyei ginv. Mbuo haih maaih cong-mengh, mbuo haih hiuv duqv taux, mbuo maaih buonv-zeic haih zoux, mv baac mbuo gengh zuqc maaih hnyouv. Mbuo gauh haih ceng Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac maaih jaax-zinh jaaix. Singx Nzung Sou 19 zaang da'10 yiemc gorngv oc, Ziouv nyei waac gorngv, Ziouv nyei waac naaic gauh jaaix jiex jiem, zungv gauh jaaix zien jiem, yaac gauh gaam jiex mueiz-dorngh, dongh yiem mueiz-pengx liouc cuotv nyei mueiz-dorngh. Maaih eix leiz gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev dorh jiem daaih beiv oc. Jiem naaic beiv gorngv jaaix jiex nyungc aqv. Jiem naaic maaih ziex setv oc, jiem-baeqc, jiem-yangh maaih ziex setv nyei. Ziex jiex nyei mbuo daaih heuc jiem hnangv. Ziouv nyei waac zoux haaix nyungc jaaix, zoux haaix nyungc gauh jaaix jiex jiem, mbuo hnamv daaih. Maaih eix leiz gorngv Ziouv nyei waac zuqc gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo mv maaih yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo maaih Ziouv nyei waac naaic gaux bun mbuo fai, mbuo maaih Yesu naaic gaux bun mbuo fai, mbuo zuqc zoux bun Ziouv nyei waac ndongc naaiv jienv ndongc naaiv jaaix bun mbuo nyei. Mbuo hnamv nzuonx mbuo nyei maengc mbuo guangc haaix camv. Maaih mienh yiem ninh mbuo maengc oc, ziangh muonz nyei mangc jaa-sic, mv muangx doz, liemh mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mv haih jiez sin mingh buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo ziangh muonz muoqv gorngv ninh mbuo jaa-sic. Maaih deix mienh zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, muoqv gorngv deix jaa-sic, ninh mbuo auv heuc naaiv benx ninh mbuo nyei auv-dorn. Maaih deix mienh sieqv dorn oc, muoqv gorngv deix jaa-sic oc, ninh mbuo nqox gorngv naaic ninh mbuo nyei nqox-dorn. Weic zuqc ninh mbuo jiex in daaih muoqv gorngv deix sic mv baac jienv jiex ninh mbuo mv longc naaiv daaih zoux weic Tin-Hungh. Muangx doz, muangx Tin-Hungh waac. Se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ndongc ninh mbuo longc naaic zoux ziex nyungc. Ninh mbuo gengh oc, yietc hnyangx naaic biei biaa nzuonx Ging-Sou duqv nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie kuinx nyei die heuc ninh muangx doz nor, ninh oc, yietc hlaax nyieqc jiex daaih, aav lamh i hlaax nyieqc oc, jiex daaih siang-hnyangx naaiv oc, ninh muangx taux Ko^lin^to jiu-baang wuov zeiv fienx mi'aqv, yiem Tin Deic Douh muangx taux naaic mi'aqv. Mbuo hnamv gaax, mv lauh mv nauc hlaax nyieqc jiemc nor ninh muangx ziangx yietc buonv Ging-Sou aqv. I hlaax nyieqc haih muangx nzengc buonv Ging-Sou. Weic zuqc ninh maaih jienv jaa-sic oc, meih linh maaih loz, meih zoux haaix nyungc baac meih haih muangx nzengc. Meih cuotv ga'nyiec ka'lauh mingh zoux haaix nyungc baac, zouv hnaangx zoux haaix nyungc meih haih muangx nzengc doz. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih nyungc hnyouv daaih gauh jaaix jiex jiem aqv. Weic zuqc haaix nyungc ninh gorngv naaiv naaic ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 19 zaang da'7 yiemc taux da'9 ninh gorngv, Ziouv nyei leiz-latc se dunh yunh nyei, bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ziouv nyei leiz-nyeic se kaux duqv wuonv nyei, bun maaih cong-mengh nyei mienh, bun maiv maaih cong-mengh nyei mienh maaih cong-mengh. Ziouv hatc nyei waac horpc nyei, bun gan nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv nyei lingc cing-nzengc nyei, bun mienh haih mengh baeqc. Mienh taaih Ziouv se longx haic, oix zuqc taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz se zien nyei, diuh diuc baengh fim nyei. Naaiv oc, zoux haaix nyungc Ziouv nyei waac gauh jaaix jiex jiem? Ziouv nyei waac naaic dunh yunh. Ziouv nyei waac naaic bun mienh fingv jiez daaih. Ziouv nyei waac naaic bun maiv maaih cong-mengh nyei mienh haih maaih cong-mengh. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo haih zoux duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo gauh maaih njien-youh. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo haih zoux cing-nzengc, bun mbuo haih mengh baeqc. Ziouv nyei waac naaic gengh longx haic. Ziouv nyei waac naaic gengh zien, diuh diuh Ziouv nyei waac naaic baengh fim. Weic naaiv Ziouv nyei waac gauh jaaix jiex jiem. Lungh ndiev naaic meih haih ndortv nzengc nyungc-nyungc nyei, mv baac maaih nduqc nyungc naaic meih mv haih ndortv naaic, se gorngv meih dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv meih hnyouv, zaangh jienv meih hnyouv, Lungh ndiev maaih ziex nyungc meih haih ndortv nyei oc. Mv baac se gorngv meih zaangh jienv meih hnyouv naaic, mv maaih mienh haih caangv duqv. Meih ga'naaiv janx-zaqc haih nimc, douz haih buov waaic nzengc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbiauh-loz gaeng haih nyanc nyei, mv baac Ziouv nyei waac yiem jienv meih hnyouv naaic, jaaix jiex bun meih. Meih buangh zuqc haaix nyungc sic, buangh zuqc sic hoic, buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc haaix nyungc, Singx Lingh dorh meih jangx nyei Ging-Sou, dorh meih haiz nyei Ging-Sou daaih bun meih jangx taux orn meih nyei hnyouv, bun meih buangh zuqc. Mbuo nyei maengc naaiv weic zuqc zanc-zanc maaih ziex nyungc haih buangh zuqc nyei sic. Ceng Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 169 mingh taux 76 yiemc, yie bun mbuo buatc hietc nyungc. Hietc nyungc mbuo haih ceng Ziouv nyei waac. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 169 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 169 yiemc gorngv, O Ziouv aac, yie tov bun yie heuc nyei singx qiex taux meih nza'hmien, yaac ziux meih nyei waac bun yie bieqc hnyouv. Naaiv naaic daux gaux oc, fai heuc singx qiex. Ninh daux gaux fai gorngv ninh heuc nyei singx qiex dorh mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo haih ceng Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux ninh nyei Ging-Sou. Ninh gorngv, Tov bun yie heuc nyei singx qiex. Daux gaux aac, mbuo daux gaux naaic mbuo hnangv nor nyei fai? Mbuo mv haih ceng se gorngv mbuo mv hiuv duqv. Mbuo mv haih ceng Ziouv nyei waac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo hnangv naaiv ceng Ziouv. Naaiv naaic mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv naaiv sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo hnangv naaiv ceng dongh mbuo mv hiuv nyei. Mv haih oc. Weic naaiv sienx Yesu mienh mbuo se daaih gorngv mbuo haih doqc Ging-Sou deix mbuo zuqc zanc-zanc doqc. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa haih ceng Tin-Hungh. Mbuo jaa haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo gengh zuqc muangx. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo gengh mv haih ceng Tin-Hungh. Haih ceng Ziouv nyei waac se gorngv mbuo hiuv duqv ninh. Mbuo muangx Ging-Sou, mbuo muangx mienh douc doz, mbuo ganh doqc Ging-Sou, mbuo muangx mienh doqc Ging-Sou, liuz mbuo tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, weic bun mbuo haih ceng Ziouv. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, Ziouv aah! Tov bun yie heuc nyei singx qiex taux meih nza'hmien, bun yie daux gaux nyei waac taux meih nza'hmien, yaac ziux meih nyei waac bun yie bieqc hnyouv meih. Ninh gorngv, se gorngv yie mv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, yie mv bieqc hnyouv Ziouv naaic, yie mv haih ceng Ziouv. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo oix ceng Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor zaangc Tin-Hungh. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. 24 dauh mienh gox mienh buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh mbaapv njiec. Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Ninh mbuo hnangv nor buatc cing-nzengc Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv nor buoqc zaangc. Yo^han oc, haiz Yesu nyei qiex ninh mbaapv njiec hnangv daic nor. I^saa^yaa oc, buatc Tin-Hungh nyei cing-nzengc njang-laangc mbaapv njiec hnangv daic nor. Weic zuqc mbuo hnangv nor buatc taux Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor zaangc Tin-Hungh. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv haih zaangc taux Ging-Sou dauh Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou dauh Tin-Hungh. Naaiv jienv gorx mbuo oix ceng Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo se haih ceng. Da'nyeic nyungc oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 170 yiemc ninh gorngv, Tov bun yie jouh nyei waac taux meih nyei nza'hmien. Tov ziux meih nyei waac njoux yie. Ninh gorngv, Tov bun yie heuc nyei singx qiex taux meih nza'hmien. Ninh gorngv, Tov bun yie heuc jouh nyei waac taux meih nza'hmien. Maaih mienh camv gorn mbuo caux Tin-Hungh daux gaux nor, mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, ndaangc mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo ceng Tin-Hungh, ceng taux Tin-Hungh, ceng taux ninh zoux nyei liuz, mbuo nqa'haav mbuo se daaih jouh ninh. Maaih mienh oc, ninh mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, da'yietv jiex nyungc ninh mbuo koi ninh mbuo nzuih nor, ninh mbuo jouh Tin-Hungh aqv. Bun naaiv yie, bun wuov yie, tengx naaiv tengx wuov yie, kungx hnamv daaih mbuo ganh. Ninh gorngv, Tov bun yie jouh nyei waac taux meih nza'hmien. Tov ziux meih waac njoux yie. Mv zeiz ziux yie oix nyei, ziux yie tov nyei, ziux yie hanc nyei bun yie, mv zeiz oc. Mv baac ziux meih nyei waac njoux yie. Camv nyei maaih mienh ninh mbuo oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, liuz ninh mbuo mv haih daux gaux, mv horpc Tin-Hungh waac. Singx Nzung oc, daux gaux nyei waac, bun mbuo mangc taux ceng nyei waac. Oc, mbuo buatc taux bun taux Ziouv nyei nza'hmien, ziux Ziouv nyei waac njoux yie, se duqv bungx nqoi yiem zien leiz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo daux gaux ei jienv Ziouv nyei waac naaic, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Mbuo mv zuqc gorngv, Ziouv aac, se gorngv yie daux gaux ei meih za'eix nor, tov meih ei jienv meih za'eix zoux naaiv zoux wuov. Meih mv zuqc gorngv naaic oc. Se gorngv meih daux gaux ei Ging-Sou, ei Ging-Sou naaic Tin-Hungh za'eix. M'daaih hnangv mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv tov Ziouv caux yie yiem, weic zuqc Yesu gorngv yie laengz jienv gorngv bun Singx Lingh caux mbuo yiem yietc liuz. So Tin-Hungh zanc-zanc caux dongh sienx ninh nyei mienh yiem, Singx Lingh caux mbuo yiem nyei. Yaac fih hnangv nyei oc, mbuo mv zuqc gorngv, O, tov Ziouv, naaiv se gorngv ei Ziouv za'eix. Se gorngv mbuo daux gaux ei jienv Ging-Sou naaic daaih, ei Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh za'eix naaic yiem Ging-Sou. Weic naaiv mbuo buatc oc, Baulo ninh daux gaux naaic, mbuo buatc ninh hnangv naaiv daux gaux, bun mbuo haih maaih cong-mengh, haih gan longx Tin-Hungh, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh koi nqoi gaengh daaih bun mbuo haih mingh zunh kuv fienx bun taux mienh. M'deix zungv naaic ei Tin-Hungh za'eix. So mbuo buatc taux mbuo jouh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh naaic, daux gaux naaic benx ceng nyei oc hnangv nor. Da'faam nyei oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 171 yiemc gorngv, Yie nyei nzuih meix oix gorngv cuotv ceng nyei waac, weic zuqc meih njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Daux gaux heuc Ziouv nyei mienh, duqv Ziouv haiz ninh nyei mienh oc. Nor mbuo buatc ninh daux gaux, ninh gorngv, Tov bun yie heuc nyei singx qiex taux meih nza'hmien. Tov bun yie jouh nyei waac taux meih nza'hmien. Mbuo daux gaux naaic, mbuo hnangv nor sienx nyei fai oc? Mbuo sienx gorngv yie gorngv nyei waac Tin-Hungh haiz nyei. Tin-Hungh caux yie jiu tong, yie caux Tin-Hungh jiu tong nyei. Tin-Hungh gorngv nyei waac yie muangx nyei. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh gorngv nyei waac yiem Ging-Sou meih muangx nyei fai? Ninh gorngv nyei waac meih zungv muangx oc. Meih zungv zoux doix-dekc ninh. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, Tin-Hungh mv zeiz m'normh ndung muangx mv haiz meih. Mv zeiz gorngv m'zing maengh mangc mv buatc meih. I^saa^yaa ninh gorngv oc, mv baac weic meih zoux zuiz ninh mv muangx meih, ninh mv mangc meih, mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv. Se gorngv mbuo zungv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zungv mv ei Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah, yie tov meih, yie heuc nyei qiex tov taux meih nza'hmien. Yie jouh nyei waac bun taux meih nza'hmien. Meih haiz yie nyei aqv, taux nza'hmien meih ei haiz oc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor oc, mbuo nyei hnyouv, se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, yietc zungv oc, yietc nyungc naaic liouc cuotv yiem mbuo nyei nzuih naaic ceng Ziouv oc. Mbuo haiz yaac maaih deix mienh aah, ninh mv gunv ninh mbuo mingh haaix ndau baac ninh mbuo baaux jienv Tin-Hungh nyei nzung mingh. Ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo hoqc nzung, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv haih maaih orn-lorqc. Nzung gauh cuotv daaih oc. Yie nyei sieqv-faix naaic hnangv nor. M'dauh-sieqv naaic ninh mingh haaix ndau baac oc, ninh nzaaux sin nor, mbuo hiuv duqv ninh nzaaux sin oc, weic zuqc ninh baaux jienv nzung yiem nzaaux sin dorngx. Dangh ninh zoux deix haaix nyungc nor mbuo haiz nor ninh nzuih baav ninh mv baaux cuotv waac, mv baac ninh zoux jienv nzung nyei qiex, mingh taux ndaauh zoux jienv naaic mingh. Ninh haiz nyei nzung ninh hnangv nor zoux weic zuqc ninh hnyouv maaih orn-lorqc, ninh ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, Yie nyei nzuih meix oix gorngv cuotv ceng nyei waac, weic zuqc meih njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Mbuo nyei nzuih meix naaic hnangv nor gorngv cuotv nyei fai oc? Baaux cuotv Tin-Hungh nyei waac, ceng Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Hiuv Ziouv nyei waac nyei mienh maaih hnyouv ceng taaih Ziouv. Se gorngv maiv maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei waac nyei mienh, mv muangx Ziouv nyei waac mienh, mbuo mv doqc Ziouv nyei waac mienh, mbuo mv haiz mienh doqc Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo hnangv naaiv haih gorngv cuotv Ziouv nyei waac? Mbuo zuqc maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei waac, maaih hnyouv. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv mbuo maaih mbuo nyei m'zing naaiv mangc duqv buatc Ziouv hnangv, mv baac mbuo nyei hnyouv nyei m'zing oix zuqc mangc duqv buatc Ziouv nyei hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv nyei m'zing zieqv duqv Ziouv nyei waac, ziouc haih ceng Ziouv. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei buoz-dauh zoux nyei gong, buatc taux Tin-Hungh nyei buoz, buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv zoux nyei gong, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih tauv qiex naaic yietc nyungc bun mbuo oc. Ziangh fai daic yietc diemv qiex hnangv. Mbuo haih tauv qiex naaic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Da'feix nyungc, Singx Nzung Sou 119 zaang 172 gorngv, Yie nyei mbietc oix baaux nzung, gorngv meih nyei waac, weic zuqc meih nyei yietc zungv lingc se baengh fim nyei. Daux gaux caux Ziouv gorngv waac nyei mienh, jouh Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, yiem Ziouv nza'hmien mienh, longc nzuih ceng Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo nyei mbietc yaac oix baaux nzung cuotv daaih, longx haic nyei nzung oc, ceng Ziouv nyei nzung. Mbietc oix baaux nzung, mv daan gorngv gorngv hnangv, mbietc oix gorngv cuotv Tin-Hungh nyei waac hnangv, mbietc yaac oix baaux nzung cuotv daaih gorngv ceng Tin-Hungh nyei nzung. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex aqv, yiem mbuo nyei maengc naaic, nzunc baav maaih diuh nzung naaic mbuo haiz liuz nor, mbuo buangh zuqc kouv naanc fai mbuo buangh zuqc naanc zingh fai mv diuh nzung orn mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haaix zanc oix nzamc diuh nzung yiem mbuo nyei maengc. Yie nyei mbietc oix baaux nzung. Weic naaiv yie gorngv taux naaiv dauh mbuo daaih naaiv, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo daaih ceng Tin-Hungh, mbuo nyei mbietc oix zuqc baaux nzung. Mbuo mv haih nor, mbuo nzuonx mingh mbuo zuqc bungx muangx ziex ziepc nzuonx nyei, hoqc duqv nzung haih mingh. Liuz mbuo gapv zunv daaih mbuo haih yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc, mbuo ganh mouz laanh mienh, mbuo ganh zuqc longc mbuo nyei ziangh hoc hoqc nzung daaih ceng Tin-Hungh yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc. Hnangv ninh gorngv, Yie nyei mbietc oix baaux nzung, Gorngv Ziouv nyei waac, nzung yaac gorngv taux Ging-Sou nyei waac. Mv baac dongh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, mbuo yaac jorm hnyouv nyei baaux nzung gorngv Ziouv nyei waac weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, mbuo oc, da'hmz nyungc, Singx Nzung Sou 119 zaang 137 gorngv, Tov liuc leiz ziangx meih nyei buoz tengx yie, weic zuqc yie ginv liuz meih hatc nyei waac. Tin-Hungh nyei buoz, Tin-Hungh nyei buoz naaic benx fangx gorngv goux, tengx, liuc leiz. Weic mbuo ginv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo ceng Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Tov Tin-Hungh liuc leiz. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ninh laengz jienv liuc leiz ziangx ninh nyei buoz tengx mbuo, goux mbuo. Mv maaih haaix nyungc oc, longx jiex nyei maengc dongh mbuo yiem Yesu nyei buoz zaangh orn. Yesu gorngv haaix dauh yiem ninh nyei buoz zaangh orn, mv maaih haaix nyungc haih caangv duqv cuotv. Yiem Tin-Hungh nyei za'eix, yiem Tin-Hungh nyei mouz deic, yiem Tin-Hungh nyei eix naaic, longx jiex nyei dorngx, mv gunv mbuo yiem haaix ndau baac, mv gunv mbuo nyei maengc buangh nyei haaix nyungc, mbuo zuqc nyei haaix nyungc, yiem Tin-Hungh nyei za'eix maaih Tin-Hungh caux mbuo, maaih Tin-Hungh tengx mbuo naaic, gauh longx jiex nyungc-nyungc duqv lungh ndiev haih daaih hoic mbuo nyei. Haaix gorngv maaih nyungc baav mienh haih tengx mbuo nyei, mv baac kungx dauh Tin-Hungh haih tengx nyungc-nyungc mbuo hnangv. Weic naaiv oc, mbuo tov nyei oc, tov Tin-Hungh nyei buoz goux jienv. Buoz naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, buoz naaic, Tin-Hungh nyei buoz goux naaic, mbuo zoux maa nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo fu'jueiv mv longx naaic, ninh mbuo oix daaih mbuo longc mbuo nyei buoz goux jienv ninh mbuo, qam jienv ninh mbuo. Da'luoqc nyungc oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 174 ninh gorngv, O Ziouv aac, yie gengh oix duqv meih nyei njoux en. Meih nyei leiz-latc yaac bun yie a'hneiv. Oix duqv Ziouv nyei njoux en. Njoux en se Yesu oc. Yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo gorngv taux njoux en. Yesu wuov norm mbuox naaic heuc njoux en. Njoux en daaih taux, mbuo baaux nzung mbuo gorngv taux gorngv njoux en daaih taux weic zuqc Yesu. Ninh mbuo gorngv nyei eix leiz naaic ninh mbuo oix duqv Yesu. A'hneiv Ziouv nyei leiz, Ziouv nyei waac nyei mienh. Ninh mbuo mangc mv duqv oc, ninh mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh aqv. Ninh mbuo ceng Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo mangc mv duqv Yesu Giduc. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo zuov Yesu oc. Zuov Yesu daaih njoux ninh mbuo, ninh mbuo mangc mv duqv Yesu daaih. Ih zanc oc, mbuo duqv njoux mienh mbuo yaac mangc mv duqv Yesu aengx daaih dorh mbuo nzuonx tin-dorngh. Yiem tin-dorngh mbuo haaix dauh oc, yiem naaiv baamh gen mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, mbuo haih diev duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv maaih norm hnoi mbuo duqv yiem tin-dorngh. Yiem baamh gen naaic caamx baav naaic mbuo diev duqv caamx baav nyei kouv naanc. Hnangv Baulo gorngv, yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav nyei kouv naanc mv haih beiv duqv taux yietc liuz orn-lorqc yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv ninh oix duqv Ziouv nyei njoux en. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ziouv nyei waac bun ninh a'hneiv. Mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv laengz nyei waac. Lungh ndiev naaiv oc, hnangv yie gorngv nor, haaix nyungc mienh laengz mienh haih yienc nyei. Tin-Hungh nduqc dauh laengz ninh mv yienc. Lungh ndiev haaix nyungc yienc, Tin-Hungh waac mv goiv yienc hnangv. Da'cietv nyungc, Singx Nzung Sou 119 zaang 175 yiemc ninh gorngv, Tov bun yie duqv ziangh jienv, weic bun yie haih ceng meih. Tov bun meih nyei leiz tengx yie. Naaiv mbuox taux mbuo, mbuo maaih maengc ziangh nyei mienh gengh longx haic bun mbuo. Oix zuqc ziangh jienv cingx haih ceng Ziouv, haih ceng Ziouv nyei waac. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Tov bun yie duqv ziangh jienv weic bun yie haih ceng meih. Daic mingh nyei mienh mv haih gorngv waac, hnangv haaix nor ceng Ziouv? Hnangv naaic bun ninh ziangh jienv, corc bun ninh corc maaih maengc ziangh jienv haih ceng Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic jaaix, mbuo nyei maengc naaic jienv, mbuo nyei qiex naaic jaaix, mbuo nyei qiex naaic jienv weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, ziangh jienv nyei ziangh hoc oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv nyei waac yiem naaiv baamh gen. Liuz zungv mbuo taux tin-dorngh mi'aqv, mbuo yietc liuz yietc seix ceng Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Mv baac yiem naaiv baamh gen ziangh hoc mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc mbuo zuqc ceng Ziouv, bun yie duqv ziangh jienv ceng Ziouv. Ziouv aac, bun yie aengx ziangh deix, aengx ziangh douc. Zuov taux mbuo nyei maengc oc, haih gorngv, ov, norm hoc haih jiex nyei. Zuov taux mbuo haih daic nyei, mbuo mv hiuv duqv maengc jaaix maengc jienv oc. Maaih deix mienh naaic hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv oc, hnangv fiev Singx Nzung Sou mienh nor, mbuo duqv ziangh jienv weic bun mbuo haih ceng Tin-Hungh, ceng Ziouv nyei waac, ceng Tin-Hungh, longc mbuo nzuih baaux ceng benx nzung daaih, longc mbuo nzuih gorngv cuotv daaih benx ceng, longc mbuo nyei maengc ziangh benx ceng, ziangh ei jienv Tin-Hungh waac benx ceng. Da'betv nyungc oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 176 nyungc, Yie mingh dorngc jauv hnangv ba'gi yungh dingx laaih nor. Tov daaih lorz meih nyei bou, weic zuqc yie maiv la'kuqv meih nyei lingc. Zoux haaix nyungc ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou, ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou, ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem naaiv Ging-Sou, ndaauv jiex wuov zaang yiem naaiv Singx Nzung Sou, nqa'haav laai jiex wuov yiemc Ging-Sou, ndaauv jiex wuov zaang oc, 176 wuov yiemc, nqa'haav laai jiex yiemc ninh gorngv, Yie mingh dorngc jauv hnangv ba'gi yungh dingx laaih nor. Maiv gunv fiev Singx Nzung Sou wuov dauh mienh oc, ninh maaih hnyouv hnamv gorngv Tin-Hungh nyei waac. Ninh zorqv Ziouv nyei waac daaih zanx jienv ninh hnyouv, ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Ninh buatc Ziouv nyei waac nqaengc yiem ninh maengc. Ninh buatc Ziouv nyei waac nyei qaqv, buatc Ziouv nyei waac nyei hatc maaz. Ninh zieqv duqv, ninh yaac nyiemc gorngv oc, ninh ceng Ziouv nyei waac nyei. Mv baac ninh zieqv duqv yietc nyungc, ninh gorngv maaih ziangh hoc yiem ninh nyei maengc, ninh mingh dorngc jauv. Ninh mingh dorngc jauv. Ninh mv dunh yunh eix leiz naaic, ninh gorngv, mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ndongc haaix oix maaih hnyouv, mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac, maaih ziangh hoc mbuo haih dorngc jauv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo dorngc jauv oc. Naaiv naaiv mbuo buatc taux ninh mv dunh yunh, ninh corc maaih ziangh hoc zuqc zuiz morh linc ninh hnangv Baulo gorngv nor. Baulo mbuo buatc taux fiev Ging-Sou camv jiex wuov laanh mienh yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac. Lomaa Sou da'cietv zaang 15 yiemc mingh taux 25 yiemc ninh gorngv oc, dongh ninh oix zoux nyei, ninh mv zoux. Dongh ninh mv oix zoux nyei, ninh zoux. Gengh se maaih mv deix i nyungc borngz jienv ninh yiem ninh nyei maengc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh haih hingh jiex. Mbuo haih simv zuiz weic mbuo bun Singx Lingh zoux gong tong taux Ziouv nyei waac, weic mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh nyei mienh, la'kuqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo mingh dorngc jauv, hungh hec nyei bun ninh mbuo dingx laaih mingh dorngc jauv oc. Naaiv se gorngv mbuo buatc taux saeng-kuv, mbuo taux Yesu ganh gorngv nyei oc, maaih 99 dauh saeng-kuv yiem juov, ninh liouh guangc juov mingh lorz dingx laaih wuov dauh saeng-kuv ba'gi yungh. Maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc se gorngv mbuo mv ganh zieqv duqv mbuo haih mingh dorngc jauv, mbuo dingx laaih mingh go, cuotv liuz Tin-Hungh nzuonx daaih lorz mbuo, jaa mingh go, jaa aqc duqv mbuo, mbuo daaux nqaang nzuonx. Mbuo buatc nyei oc, maaih mienh jiez gorn ninh mbuo mv mingh buoqc zaangc hnangv. Jiez gorn weic nyungc weic nyungc oc, weic laanh mienh fai weic nyungc sic fai oc, nor ninh mbuo hnyouv im daaih ninh mbuo mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh fai, ninh mbuo leih norm buoqc zaangc fai, leih i norm buoqc zaangc fai, leih buo norm buoqc zaangc fai, yiem mbuo jiu-baang mbuo hiuv duqv gorngv leih buo hlaax nyieqc nor mbuo gorngv mv haih benx jiu-baang mienh mi'aqv oc. Mv baac maaih mienh naaic ninh mbuo jiez gorn hnangv nor leih deix, leih deix, leih deix. Liuz mbuo buatc taux hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo hnangv ba'gi yungh mingh dorngc jauv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh yietc norm buoqc zaangc mbuo zungv haih aqc. Yie se gorngv mbuo mv buatc yie mingh buoqc zaangc nor, maaih norm dorngx yie mingh. Mv baac se gorngv mv gunv yie mingh haaix norm dorngx baac, yiem naaiv lungh ndiev nor, yie mingh cuotv liuz yiem jienv cingx ndaix guaic lungh fai haaix norm dorngx naaic, niouv cie ga'ndiev ndau nor, yie ndongc haaix yie mingh lorz norm dorngx buoqc zaangc nyei, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx buoqc zaangc nyei mienh. Ging-Sou ninh heuc mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc. Cuotv liuz gorngv yie maaih hmuangv doic bueix jienv ndie-sai haih daic nyei naaic, mv gunv gorngv yiem naaiv fai yiem deix norm dorngx yie mingh buoqc zaangc nyei, weic zuqc naaic benx nyei ginv. Hungh hec gorngv bun yie gorngv, O, yie m'nqorngv mun, yie m'zing mun, yie zaux mun, yie m'normh mun. Se gorngv mbuo haiz yie gorngv waac mbuo ih hnoi oc, weic zuqc yie m'normh mun gorngv mv bung naaiv yie muangx mv haiz. Mv baac yie hnamv jienv yie gorngv hlo nor, yie baaux nzung yie muangx mv nangc haiz nzung benx. Mbuo haih dorh ziex nyungc daaih jaiv gorngv gorngv weic haaix nyungc nyei. Mv baac mbuo yaac haih dorh ziex nyungc daaih gorngv gorngv mbuo gengh maaih hnyouv zieqv duqv gorngv yie mingh dorngc jauv mi'aqv. Se gorngv mingh dorngc jauv lauh nyei mienh hnangv ba'gi yungh nor nor, ninh gorngv mv zeiz Tin-Hungh daaih njoux, tov daaih lorz meih nyei bou weic zuqc yie maiv la'kuqv meih nyei lingc. Se gorngv mienh leih go Tin-Hungh nyei mienh lauh deix nor, la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo haih gorngv gorngv, O, yie leih go Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor gorngv cuotv daaih nor, ninh mbuo gengh leih go haic Tin-Hungh. Mv zeiz naaic mbuo baamh mienh mbuo mv gorngv naaic. Mv gunv mbuo leih ndaaih haaix go Tin-Hungh, mv baac mbuo mv oix nyiemc gorngv mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo mv oix zieqv duqv gorngv mbuo dingx laaih dorngc jauv. Mv baac mbuo mv zieqv duqv mbuo dorngc jauv oc. Hnangv dauh ba'gi yungh nor, ninh mingh dorngc mi'aqv, mv baac cuotv liuz Yesu mingh lorz ninh, ninh mv nzuonx daaih lorz guanh. Mbuo qiemx zuqc goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv Yesu Giduc goux jienv mbuo. Mv zeiz nor nduqc dangv, nduqc nzunc ginv dorngc hnangv oc. Bun mbuo haih dorngc jauv yiem mbuo nyei maengc. Dorngc jauv mienh naaiv mbuo hiuv duqv naaiv oc. Yiem naaiv mienh mouz laanh mienh niouv cie nyei mienh mbuo hiuv duqv naaic. Yie gorngv dorh cie jauv daaih mbuo hiuv duqv oc. M'jangc dorn nyei mienh aqc duqv nyiemc gorngv ninh mbuo dorngc jauv. Ih zanc maaih GPS nor gauh hungh hec deix, zinh ndaangc mv maaih nor gauh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh dorngc jauv mi'aqv. Mbuo nyei auv gorngv daaih mingh dorngc mi'aqv, mv baac lorqc daaux nqaang maah, daaih mv gaengh dorngc mv baac lorqc mingh deix. Jaa mingh, jaa go, jaa dorngc, jaa aqc duqv daaux nqaang nzuonx. Mv baac se gorngv mbuo yietv mingh dorngc jauv nor, mbuo gorngv, Ov, yie dorngc mi'aqv naaiv, daaux nqaang wuov nzuonx oc, mingh dorngc mv haaix go. Mbuo maaih jienv GPS nor, mbuo gorngv mbuo yietv dorngc jauv, ninh gorngv, Ov, meih dorngc mi'aqv, mv baac aengx wingc ganh diuh, yangh mv diuh aengx mingh lorz mv diuh, aengx tengx mbuo lorz jauv daaih mingh. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc dorh naaic GPS nyei sic daaih oc, hnangv mbuo niouv cie dorh daaih, daaih gunv jienv mbuo nyei maengc, zanc-zanc dorh jienv Tin-Hungh waac mbuox mbuo gorngv, oix zuqc mingh naaiv, oix zuqc mingh wuov, taux naaiv zuqc mingh naaiv, taux naaiv zuqc mingh wuov, dorh jienv mbuo, dorh jienv mbuo nyei jauv, bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Mv zeiz nor haaix zanc mbuo bungx daic naaic nor, mbuo gorngv mbuo mingh guenx nyei, mv baac mbuo dorngc mi'aqv. Yie jangx zuqc maaih muonz nor, yie mingh, yie mbuo muoz-doic biauv mingh gorngv zuqc jauv mbopv nzengc aqv. Mingh ziex nzuonx, ziex nzuonx, mingh ziex hnyangx mi'aqv oc. Mv baac mv muonz naaiv doix zuqc mapv maengh mapv hmuangx nyei mangc nangv buatc jauv. Liuz nyei phone yie set jienv oc, gorngv yie mingh nor daaih hungh hec gorngv mi'aqv aqv. Yie mingh jienv mingh oc. Liuz yie norm mingh jienv naaiv dorh jienv yie mingh, yie daaih ei jienv naaic mingh hnangv diuh jauv baac. Mv baac liuz yiem ndaamv-jauv mienh heuc daaih. Mienh heuc daaih yiem nyei phone oc, liuz yie mv hiuv duqv gorngv heuc daaih liuz meih gorngv liuz phone daaih ninh mitc fai ninh mv cuotv mi'aqv nyei. Liuz gorngv liuz waac za'naaic ninh mv gorngv waac mbuox yie mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi yie mv haih mangc jienv nyei phone niouv cie lorz mv buatc jauv. Oix zuqc dingh jienv, oix zuqc aengx reset, oix zuqc zoux nzunc. Yie gorngv nyei eix leiz oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo zuqc reset yiem mbuo nyei maengc nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oc mingh dorngc jauv hnangv ba'gi yungh dingx laaih nor, mv gunv gorngv mbuo zuqc nqimh mbiorqc kuangx jienv mbuo, nzauh jienv zuqc hieh juv ngaatc zuqc mbuo fai, zuqc maaih ziex nyungc mun, ziex nyungc gaeng daaih huv zuqc mbuo nyei sin fai, mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, zuqc mv dungx la'kuqv ninh nyei lingc, ninh nyei leiz. Kungx jangx jienv Ziouv nyei waac bun mbuo haih simv, mv zuqc mingh dorngc jauv, mv zuqc dingx laaih, mv zuqc leih go, mv zuqc, bun mbuo haih zieqv duqv ba'gi yungh Ziouv nyei qiex. Se gorngv meih mbuo maiv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei qiex. Ging-Sou nyei waac naaic Tin-Hungh nyei qiex oc. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex yaac gan jienv yie mingh. Mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Yesu gorngv nyei waac mbuo zungv zieqv duqv ninh nyei qiex. Mbuo buatc Yesu daic liuz nangh daaih, ninh nyei gong-zoh, ninh nyei sai-gorx mbuo maaih ziex dauh caux Yesu gorngv waac yietc aanx nor, mv baac zieqv mv duqv Yesu. Buatc nyei mv baac zieqv mv duqv. Maaih mienh camv nyei oc. Ging-Sou nyei waac ninh mv doqc, ninh mv ceng, ninh mv taaih, ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ninh gorngv cingx daaih mingh dorngc jauv hnangv ba'gi yungh nor. Zoux jienv nyei ih hnoi mbuo hoqc taux Singx Nzung Sou 119 zaang. Mv zaang Ging-Sou naaiv mv daan ceng Ziouv nyei waac, gorngv taux Ziouv nyei waac nyei qaqv, gorngv taux Ziouv nyei waac hatc maaz caux zien leiz. Ziouv nyei waac naaic dunh yunh nzoih. Ziouv nyei waac naaic goux mbuo. Ziouv nyei waac dorh mbuo. Ziouv nyei waac orn mbuo, nunz mbuo, ceix mbuo. Dongh baamh mienh qiemx zuqc hnoi-hnoi nyei se Ziouv nyei waac. Mbuo cingx daaih longc juqv hlaax nyieqc hoqc taux mv zaang Ging-Sou. Se gorngv mbuo hoqc ndongc naaiv lauh liuz bun mbuo nzuonx mingh hnoi-hnoi muangx Ziouv nyei waac, gengh longx gorngv bun mbuo. Yie haiz taux nyei die gorngv ninh muangx Ging-Sou. Yie maaih hnoi naaiv yie gorngv mbuox mbuo ninh, yie mv tengx ninh set ninh phone zinh ndaangc wuov liuz, nyei m'zing mun daaih nyei laatc mv nangc yaauc. Yie gorngv mbuox ninh, daaih tengx yie zorc nyei laatc. Yie tengx meih set meih phone daaih bun meih muangx Ging-Sou. Yiem hnoi taux ih zanc ninh hnoi-hnoi yietc hnoi muangx ziex norm ziangh hoc. Nzunc baav ninh mingh yangh jauv 1 mong fai 2 mong ninh muangx 1 mong 2 mong Ging-Sou. Liuz naaiv i hlaax nyieqc aav lamh ziangx naaiv ninh zungv muangx taux Ko^lin^to Sou mi'aqv. Mv norm hlaax nyieqc jomc naaiv ninh haiz muangx ziangx yietc buonv Ging-Sou mi'aqv. Mbuo hnamv gaax haiz orn-lorqc bun ninh hnyouv. Ninh gorngv, feix duqv zinh ndaangc yie longc ziangh hoc camv deix muangx Ziouv nyei waac. Yie ndongc naaiv jienh zinh ndaangc yie muangx ziex nyungc kaux, ziex nyungc mienh gorngv taux dieh norm deic-bung nyei jauv, loz-hnoi Janx-Lauv deic-bung mienh mingh lorz mbiaec nyei jauv. Yie buatc maaih ziex laanh sienx ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh. Ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, ninh mbuo muangx, ninh mbuo bungx ninh mbuo jaa-sic daaih, ninh mbuo mangc loz-hnoi deic-bung mingh lorz mbiauz, mingh lorz, mingh wetv ninh mbuo nyei mbiaec la'haaix zoux ziex nyungc yiem wuov lomc buov douz daaih zoux orv nyanc. Ninh mbuo ziangh hnoi ziangh aanx mangc duqv naaic nyei, heuc ninh mbuo doqc Ging-Sou fai muangx Ging-Sou, ninh gorngv, Kouv gorx, zueiz yaac zueiz mv duqv, jaaiv yaac mun, nqorngv yaac mun, normh yaac mun, muangx mv duqv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc ninh mbuo mv hoqc duqv ninh mbuo nyei hnyouv daaih ngorc taux Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix nyungc mbuo ngorc, haaix nyungc mbuo oix naaic, mbuo maaih ziangh hoc bun taux haaix nyungc. Mbuo jaa muangx Ziouv nyei waac naaic, mbuo jaa ngorc Ziouv nyei waac. Hnangv naaic se gorngv yie haih mbuox mbuo yietc hnyangx doqc yietc nzunc Ging-Sou, yietc hnyangx muangx yietc buonv Ging-Sou, mbuo haih zoux nzunc naaiv nor, dieh nzunc mbuo ngorc gorx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv gorngv meih 3 hlaax nyieqc meih muangx nzengc yietc buonv Ging-Sou nor, dieh nzunc meih gorngv, dieh nzunc naaiv 2 hlaax nyieqc bienx yie oix muangx nzengc Ging-Sou. Ih hnyangx yie muangx biei nzuonx nor, dieh hnyangx yie oix muangx biaa nzuonx. Meih maaih nyungc ngorc nyei hnyouv, maaih nyungc mouz deic daaih zoux Tin-Hungh waac. Mv gunv meih ndongc naaiv zoux orqc, Tin-Hungh nyei waac, maaih ziangh hoc meih yaac hnangv ba'gi yungh dingx laaih nor. Maaih ziangh hoc meih yaac ndortv hnyouv, maaih ziangh hoc meih namx hnyouv, maaih ziangh hoc meih zuqc ging borqc, maaih ziex ziex nyungc. Mv baac meih haih dorh Ziouv nyei waac daaih orn meih hnyouv. Ih hnoi, ih jaax, ih gitv lungh ndiev, ih gitv nyei mienh, mbuo ih zanc mbuo gauh qiemx zuqc jiex mv zaang Ging-Sou, qiemx zuqc jiex Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix zuqc bun mv zaang Ging-Sou nyei waac bun mbuo jangx jienv gorngv dongh mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc. Dongh mbuo mv zaang Ging-Sou naaiv dongh mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc, mbuo haih lorz duqv buatc, haih lorz duqv buangv, haih lorz duqv gaux yiem Ziouv nyei waac. Mbuo haih lorz duqv gaux, haih lorz duqv buangv, haih lorz duqv buatc nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gengh ndongc naaiv jienv ndongc naaiv jaaix. Haaix nyungc meih zuqc ginv, meih zuqc zoux, Ging-Sou nyei waac mbuox meih hnangv nor ginv, hnangv nor zoux. Oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, Ging-Sou nyei waac mbuox nzengc. Mbuo gox baan ndorqc yie kuinx mbuo. Ging-Sou oc, cong-mengh waac gorngv se zaangc mienh. Maaih dauh ninh gorngv, maaih dauh mienh, maaih dauh ong nor hngongx haic, mv maaih fu'jueiv, nyanc naaic sienv duqv nyanc. Liemh nyanc sienv duqv nyanc, zoux gox nzengc, nyaanh siemv duqv longc yietc nyungc. Sienv duqv zoux hnyouv jangv, sienv duqv zoux hnyouv ndaauv, nyanc sienv duqv nyanc, siou jienv ninh maaih nyei. Liuz naaic nyei waac gorngv, meih daic mingh bun haaix dauh? Njaaux taux mbuo gox nyei mienh. Hnangv yie loc gorngv mbuo nor, mbuo gox mienh haaix nyungc mbuo nyanc duqv deix mbuo gunv nyanc jienv, mv dungx nzauh taux. Nyanc daaih hoic mbuo sin daaih mbuo mv nyanc hnangv. Mv baac mbuo mv duqv cau fiou, mv baac mbuo maaih ziex dauh mienh yiem mbuo nyei deic-bung naaic oc. Mbuo nyanc mbuo yaac sienv duqv nyanc, zuov taux mbuo nyanc mv duqv, mbuo oix nyanc nyanc mv duqv. Yie ganh buatc yie mbuo muoz-doic hnangv nor. Liuz zengc njiec wuov deix oc, liouh jienv bun mienh. Laaix ninh zengc njiec camv haic, muoz-doic zanc mv horpc fim dongh eix. Singx Nzung Sou 119 zaang nyei hoc-dauh mengh nyei gorngv, Ziouv nyei waac gaux bun mbuo yiem mbuo buangh zuqc nyei nyungc sic, yiem mbuo zuqc ginv nyei nyungc sic, yiem mbuo zuqc zoux nyei nyungc sic, yiem mbuo hnangv haaix nor ziangh nyei nyungc sic. Ging-Sou nyei waac maaih nzengc, mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic baac, ninh gorngv taux mbuo, mbuo nyei, ninh eix leiz njaaux taux mbuo nyei, bun mbuo deix baav mbuo nyei sic mv yienc, mv baac mbuo buatc taux mbuo bieqc hnyouv taux naaic yienc nzengc. Mbuo oix zuqc ceng Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv. Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei sin, yungz mbuo nyei hnyouv, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv nyei waac bun mbuo jangx taux yaac zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Mbuo ceng Ziouv nyei waac se bun mbuo jangx taux Ziouv nyei en-zingh, ceng taaih ninh weic zuqc ninh se puix duqv, weic ninh se Tin-Hungh, weic zuqc ninh puix duqv zipv. Mbuo ceng caux puix duqv zipv njang-laangc. Hnangv yie gorngv nor, yie i ziex norm buoqc zaangc yie mv haih baaux nzung, yie gengh haiz mv guenx gormx fungc aqv. Weic zuqc baaux nzung naaic yietc nyungc yiem mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Se gorngv yie mv douc doz nyei mienh, naaiv mbuo mv zeiz gorngv zuqc benx douc doz mienh, dorh jiu-baang nyei mienh aqv, mbuo hnangv nor zoux mv zeiz aqv. Mv gunv gorngv mbuo benx pou-tong mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mouz laanh mienh, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Mv zeiz gorngv, o, meih dorh jiu-baang mienh, meih zuqc doqc Ging-Sou, meih zuqc zaah Ging-Sou, mv zeiz oc. Sienx Yesu mienh oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc muangx Ging-Sou, oix zuqc mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mv zeiz gorngv dorh nzung nyei mienh oix zuqc baaux nzung hnangv, mv zeiz oc. Yietc zungv sienx Yesu mienh oix zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Maaih qiex nyei oc, mbuo zuqc baaux nzung Tin-Hungh. Haih deix mv haih deix mv jienv, kuh muangx deix mv kuh muangx deix mv jienv, mbuo zuqc longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv naaic gauh jienv jiex mbuo nyei qiex. Hnangv naaic mbuo zuqc longc qiex ceng Tin-Hungh. Mbuo gox nzengc aqv, mbuo gengh maiv qiex baaux cuotv oc. Hnangv naaic mbuo yiem mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh duqv mi'aqv. Qiex mv haih cuotv aqv, mv baac mbuo hnyouv ceng Tin-Hungh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ceng Tin-Hungh oc. Singx Nzung Sou 119 zaang gengh ndongc naaiv nongx. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv, Singx Nzung 119 zaang naaiv, Ziouv nyei waac gengh longx gorx bun yie mbuo. Yie mbuo buatc taux Ziouv nyei waac nyei hatc maaz, Ziouv nyei waac nyei qaqv, Ziouv nyei waac gengh zien. Ziouv nyei waac hnangv nor tengx taux sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv nyei waac hnangv nor tengx yie mbuo simv nqoi ziex nyungc koux, ziex nyungc hoic. Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih souv duqv wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Ziouv nyei waac hnangv nor zoux dang ziux yie mbuo hmuangx nyei jauv. Ziouv nyei waac hnangv nor orn yie mbuo hnyouv, dongh yie mbuo ndortv jiex nyei hnyouv yiem yie mbuo maengc nyei ziangh hoc. Mv maaih yietc nyungc haih orn yie mbuo hnyouv ndongc Ziouv nyei waac. Weic naaiv Zaangc Diex bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie hiuv duqv gorngv ih zanc norm ziangh hoc Ziouv nyei waac naaic gauh jienv jiex bun taux yie mbuo. Weic zuqc yie mbuo yiem mv cing mv coqv nyei lungh ndiev, yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev, yie mbuo gengh zuqc sienx wuonv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mv haih nor tov Ziouv, mv baac tov Ziouv tengx Ziouv nyei mienh yiem naaiv. Zaangc Diex, se gorngv ninh mbuo nyei mauv nyei hnamv bun taux ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo haih muangx doz, hnoi-hnoi nzuonx mingh haih muangx doz yiem ninh mbuo nyei maengc, haih doqc wuov deix bun ninh mbuo hnoi-hnoi doqc, mv haih doqc wuov deix bun hnoi-hnoi ninh mbuo bungx jaa-sic daaih muangx, haih doqc haih muangx wuov deix bun ninh mbuo bungx jienv muangx, doqc jienv mingh caux jienv. Hnangv naaiv nor zoux, Zaangc Diex, Ziouv nyei waac fioux ninh mbuo nyei maengc, Ziouv nyei waac yungz ninh mbuo nyei maengc, Ziouv nyei waac fingv ninh mbuo nyei maengc, Ziouv nyei waac dorh ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo mbenc ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen hnangv nor haih yiem yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Weic zuqc yiem wuov tin-dorngh yie mbuo yietc liuz ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic. Njaaux yie mbuo naaiv baamh gen nor ceng Ziouv oc Zaangc Diex. Ih hnoi yiem naaiv nyei mienh maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc. Maaih deix maaih sin zaangc nyei baengc. Maaih deix mienh maaih hnyouv nyei baengc. Maaih deix maaih lingh wuonh nyei baengc. Nyungc-nyungc baengc yie mbuo maaih nyei, Zaangc Diex, zorc nyei ndie se fih hnangv nyei. Yietc nyungc zorc ndie se Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ziouv nyei waac Ging-Sou haih zorc yie mbuo nyei sin, yie mbuo hnyouv, yie mbuo lingh wuonh nyei baengc, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh nzuonx mingh zanc-zanc zaah Ziouv nyei waac, zanc-zanc hnamv Ziouv nyei waac, zanc-zanc a'hneiv Ziouv nyei waac, zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih, mv daan gorngv zipv Ziouv nyei waac, mv baac nyiemc Ziouv waac, mbuoqc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo lingh wuonh oc Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.